Парӑма вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Ӗҫ укҫи пирки калас пулсан, парӑмсем пачах та пулмалла мар. Предприятисенче вӑй хуракансене вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсене тата парӑмсене пӗтермелли майсене паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри ӗҫ укҫи парӑмӗ 190 миллион тенкӗ сахалланнӑ. Анчах 20 предприятире тепӗр 100 миллиона яхӑн тӳлесе татман. 2500 ҫын шалӑва туллин илмен. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн транспорт тытӑмӗнче вӑй хурать. Парӑмҫӑсен шутӗнче ытларах панкрута тухнӑ компанисем. Чӑвашавтодорти 830 ӗҫчене 52 миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва тимлӗхрен ямалла мар терӗ. Ҫынсене хӑҫан шалӑва тӳлесе татма пултарнине тӳррӗн каламалла. Чӑвашавтотрансӑн ҫӗртме уйӑхӗнче 10 миллиона яхӑн парӑм пухӑннӑ. Транспортпа ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, предприятире тӑрӑшакан ҫын шутне чакараҫҫӗ. Ку администраци пайӗсене ытларах пырса тивет. Авӑн пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑвашавтотрансра 750 ӗҫчен ҫеҫ хӑварӗҫ. Ку эрнере парӑма тӳлесе татмалла. Вырӑнсӑр юлнисене ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсем ҫӗнӗ ӗҫ тупма пулӑшӗҫ. Ӗҫ укҫине пӗтӗмӗшле Чӑваш Енре мӗнле тӳленине патшалӑх инспекцийӗ тишкернӗ. 130 тӗрӗслевре 550 йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Ӗҫ саккунӗсене пӑснӑшӑн пин ытла ертӳҫӗпе усламҫӑна административлӑ яваплӑх тыттарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов.